Shalom banta ganupan, paima itangar hita hata ni Naibata, paunduk hita uhurta, martonggo ma hita lobei. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, roh hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu. Bani idop pakon holong ni ateiMu ibere Ham use panorang bannami bani wanita kuriaMu GKPS Resort Bekasi. Boi hanami marhasadaon marhitei VA wanita, hansi pe lewat daring, online. Halani ai Bapa, holong ateiMu, pargogohi Ham hanami ibagas kuasa ni Tonduy, ase marpangarusion hanami bani hata hagoluhan in. Ma nami Tuhan, on ma tonggonami, tonggo ni pondos hanami marhitei AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Shalom. Aha kabar nasiam? Harapanta totap hita ibagas na marmalas ni uhur, mangkorjahon horja ronsi tanggung jawabta be i tongah-tongah ni keluarga, age i tongah-tongah ni aha pe aktivitasta siganup ari. Hita ganupan, na gabe penelahan Alkitabta sadari on ibuat humbani 1 Petrus bindu 3, mamungkah hubani ayat 18 das hubani ayat 22. Sonon ma ihatahon ijai. Ai Kristus pe matei do sahali halani dosa, Ia parpintor ai halak pargeduk, ase iboban hita hubani Naibata. Na tarbunuh do Ia ibagas pardagingon, tapi pagoluhon do Ia ibagas partonduyon. Ibagas Tonduy laho do Ia marambilan bani tonduy na ibagas tutupan ai. Ai ma na so mambalosi ijia, sanggah na paima-imahon lumbang ni uhur ni Naibata bani panorang ni si Noak, sanggah na paulihon parau ai. Halak na otik i parau ai, ualuh halak haganup maluah do marhitei na manlompusi bah ai. Ai do usihan ni pandidion in, na paluahkon nasiam nuan, sedo ai songon na mangambukkon na mabutak humbani angkula. Tapi ipindo hita do ijin humbani Naibata panggora ni uhur na borsih, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus. I siamun ni Naibata do Ia hundul, dob laho hu nagori atas, tunduk do hubani haganup malekat, kuasa ampa hagogohon. Ai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, na gabe tema ni penelahan Alkitabta santorap on isobut Kristus mendamaikan kita dengan Allah. Kita tahu persis, kita memahami dengan seksama bahwa Kristus adalah Juru Selamat manusia dari dosa, bahwa Kristus itu telah melakukan penyelamatan secara totalitas hubani haganup na tinompa i dunia on. Haganup ai boi ijalo, haganup ai boi iaplikasihon hita sebagai respon panandaionta hubani Naibata dengan satu kata, ucapan syukur, terima kasih. Nah, halani ai marhitei ambilanta on Kristus mendamaikan kita dengan Allah, irespon hita ma on dengan sikap, dengan iman, atau dengan tindakan-tindakan nyata, domu hubani aha na iaturhon, aha na iparentahkonni bani goluhta siganup ari. Salah satu hasil interaksi positif dalam kehidupan sosialta, anggo bani goluhta secara hajolmaon adalah saling membangun. Inilah interaksi positif dalam kehidupan sosial ni hita jolma, taridah adong ungkapan saling membangun. Biasanya kalau disebut saling membangun, di sana ada orang-orang yang membantu. Di sana ada orang-orang yang melakukan sesuatu, membuat sesuatu. Dan di sana ada rangkaian tujuan sehingga tersusun sesuatu bangunan yang indah. Jadi intinya ada membantu, ada membuat, dan ada menyusun. Hubanta ganupan, aha do artinya i bani kehidupan ni goluhta na mar-Kristus on? I tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni masyarakat, age i tongah-tongah ni gereja. Salah satu nongkan hasil interaksi positifta dengan sesama kita adalah saling membangun. Na artianni ai pasti anggo isura-surahon hita na dear, anggo ihasilhon hita terjadi suasana damai sejahtera, membantu, membuat, menyusun, dalam arti berarti melakukan sesuatu sesuai dengan aha na iparentahkon ni Naibata, maningon do dalankononta ai. Termasuk do holi membangun karakter. Ijon ma adong orang rela menderita, berkorban. Ijon ma homa adong halak rela menerima orang lain dengan apa adanya. Nah, hubanta haganupan tentuni laho pasautkon, membantu, membuat, menyusun, dibutuhkan pengorbanan. Laho membangun karakterta ase rela berkorban, menderita dengan orang lain, mampu menerima orang lain dengan apa adanya, tentunya dibutuhkan juga tindakan kerja keras laho mewujud nyatahon ai. On ma sipata na lang mampu hita tene. Manaron demi untuk orang lain. Mangkorjahon na madear demi untuk halak na legan. Padahal dalam membangun, dalam arti secara fisik, baik pun secara spiritualitas, na tolu nongkan, ada saling membantu, ada saling melakukan, ada saling merencanakan, menyusun sehingga terjadi sesuatu tujuan ai boi capai hita, harus dilakukan. Tetapi anggo totap do marguru hubani aha i na rosuhkon ni uhurta, tentu lang boi tercapai on, lang terjadi on. Nah, halani ai, manusia sudah menyerah, manusia sudah jatuh dalam dosa, roh ma Kristus, ai ma temanta on, Kristus mendamaikan kita dengan Allah, sehingga hubungan baik kita dengan Allah terbangun kembali. Karya-karya Allah na dob ibahen sadokah ni on, boi use itata kembali i tongah-tongah ni kehidupanta, sehingga kita mampu juga melakukan sesuatu bangunan-bangunan baru, baik itu secara fisik maupun secara rohani. Nah, halani ada poin-poin penting yang perlu kita renungkan lewat teks on. Isobut pertama, kita harus siap menderita. Ai do siatahon bani ayat 18, ai Kristus pe matei do sahali halani dosa. Tentunya kita tahu persis, Dia mati untuk menebus dosa-dosa kita. Dia juga mati dengan tidak lazimnya, mati di kayu salib, tapi tidak berhenti di kayu salib. Dia bangkit dari kematian dan naik ke surga. Dan itulah membuktikan bahwa Dia Allah, Dia adalah Tuhan yang seharusnya juga nanti menjadi teladan bagi kita dalam melakukan, katakan, pengorbanan ataupun menderita demi untuk melakukan kebenaran. Poin yang pertama, siap menderita. Ini salah satu syarat untuk tidak mudah putus asa. Nah, banta ganupan maningon jelas on tene. Ini salah satu syarat untuk tidak mudah putus asa, siap menderita. Itu berarti juga taat kepada Allah. Halani dengan sitaronon na ihorjahon hita marhitei mangkorjahon parentah ni Naibata, sekaligus do on menyempurnahon tujuan ni Naibata bani goluhta. Ai do ase ulang kalah hita bani hata-hata ni halak na legan ketika hita mangkorjahon na madear, lalu terganggu uhurta laho manoruskon na madear ai karena ada kata-kata negatif dari orang-orang di sekitar kita. Harus siap menderita. Mengapa? Karena dengan menderita kita menyempurnakan tujuan Allah na ipaondos hubanta. Karena dengan menderita berkorban, ini adalah syarat utama kita untuk tidak jatuh dalam keputusasaan. Hari-hari ini, ya, barangkali dengan kesulitan-kesulitan yang kita hadapi dengan pandemi COVID-19, tentunya kita harus mampu bertahan. Kita harus juga tetap berjuang membina hubungan baik kita dengan sesama, baik hubungan kita dengan Tuhan. Dengan demikian Tuhan akan memberi kekuatan, memberi solusi, karena Dia telah memulainya, memberi teladan. Dia siap menderita, berkorban demi untuk orang lain. Akhirnya Dia ditinggikan oleh Bapa di sorga. Nah, hubanta ganupan, dalam surat 1 Petrus ini juga terkenal dengan menguatkan iman yang menderita karena dia aniaya, karena percaya, karena imannya kepada Kristus. Menderita karena menolak untuk tidak menyembah Baal. Sehingga Petrus memberi penghiburan dan pengharapan agar tetap setia kepada Kristus. Pertanyaannya, mase? Mase maningon tetap setia hita hubani Kristus, hassi pe ialami hita sitaronon? Harani Yesus adalah jaminan keselamatan kita. Sekalipun Dia mati, namun bangkit lagi, bangkit humbani halak na mate, sehingga Ia memberi kehidupan yang sesungguhnya. Jadi hubanta, age pe ialami hita sitaronon, sekalipun kita menderita, tapi botoh kita jelas, di balik penderitaan memperjuangkan kebenaran, membangun, membuat, dan menyusun nongkan ai, kita mempersiapkan dirita laho manjalohon padan ni Jesus Kristus. Tentu anggo on do gabe jaminan, lang murah kita putus asa, lang murah kita menyerah, menderita dengan sabar sampai Kristus pada akhirnya datang untuk memberi, katakan, berkat-berkat yang baru bagi orang-orang yang setia hubani, tene. Petrus mengangkat, anggo idah hita ijon cerita Nuh atau Noak, isobut do ijon. Ibagas tonduy laho do ia marambilan bani tonduy ibagas tutupan ai. Ai ma na so mambalosi ijia, sanggah na paima-imaon lumbang ni uhur ni Naibata bani panorang ni si Noak, sanggah na pauli-ulion parau ai. Idah hita si Noak dalam membangun perahunya, dalam mewujudnyatakan perintah Allah, dia bergumul dan berjuang. Karena masyarakat sekitarnya menolak dan juga menganggap dia sebagai orang yang tidak waras karena membangun perahu besar, tapi di samping kiri kanan di sekitarnya tidak ada air atau sungai. Nah, hubanta haganupan, tapi aha na ihorjahon Noak bani panorang ai? Dia tetap bersabar, dia tetap setia menjalankan apa yang diperintahkan Tuhan, sehingga akhirnya keluarganya dan binatang-binatang, hewan-hewan yang dipilih, yang telah diperintahkan oleh Allah untuk Nuh untuk dibawa ke dalam perahunya, semuanya selamat. Nah, hubanta haganupan, pengorbanan untuk orang percaya selalu ada. Ini telah dibuktikan oleh Nuh, sehingga umat yang percaya diselamatkan. Nah, gambaranni ai holi isobut ma bani zamanta sonari, ihatahon ma sonon, bani ayat 21 ai. Ai do usihan ni pandidion in, na paluahkon nasiam nuan. Jadi ketika kita telah dibaptis dan percaya kepada Tuhan, sebenarnya keselamatan yang diberikan oleh Allah kepada Nuh juga diberikan kepada kita. Dengan syarat kita taat, kita setia, kita percaya menjalankan apa yang diperintahkan-Nya. Berdiri tegak dalam kebenaran. Ingat, kebenaran adalah sebuah berkat. Ini harus kita pahami. Berdiri tegak dalam sebuah kebenaran, karena kebenaran adalah sebuah berkat. Sukacita bukan datang hanya dalam perasaan senang, tetapi kita telah melakukan kehendak Tuhan. Jadi ai ma malas ni uhur, sedo pitah humbani pangahapan, tetapi malas ni uhur sibanggalan ketika kita dalam situasi apa pun mampu melakukan kehendak Tuhan. Penderitaan mengidentifikasi kedekatan kita dengan Tuhan. Dengan menderita, artinya kita hidup dalam kebenaran dan berjuang untuk melakukan kehendak Tuhan dalam situasi apa pun, sekaligus kalau kita dapat bertahan, di sinilah kita mengidentifikasi kedekatan kita dengan Tuhan. Halani ai, rajinlah berbuat baik demi nama Tuhan. Teruslah berbuat baik. Membangun hidup harus saling memberi berkat. Karena kehidupan yang terberkati adalah ketika berkat-berkat Tuhan itu juga kita bagikan. Mari kita terus berbuat baik apa pun cobaan, karena Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Mulailah hidup memberi berkat agar kita juga diberkati orang lain. Ini telah dibuktikan oleh Kristus. Tadinya dia dihina, tadinya dia tersiksa, tapi karena kesetiaan pengorbanannya demi untuk menyelamatkan orang lain, menyelamatkan kita manusia, maka dia ditinggikan, diberikan kehidupan, dan baginyalah semua orang menyembah di bumi, baik pun di sorga. Amin. Martonggo ma hita. Mangkasih Tuhan bani idop pakon holong ni atei-Mu, ihasomani pargogohi Ham hanami. Domma tongon ijalo hanami hata-Mu na mapansing in, khususnya wanita kuria-Mu GKPS Resort Bekasi. marsahap, berkarya ibagas gomgoman ni Tonduy Napansing, toruskonnami ma ai, ase lambin marmulia goranMu marhitei goluhnami. Totap ma hanami mangkorjahon na madear, hansi pe ialami hanami sitaronon na mangkorjahon ai marhiteihon ni sahap, marhiteihon ni bage-bage ni tantangan kehidupan, tapi bani akhirni tangkas do ibere Ham do jaminan songon Kristus na menderita, akhirnya ibere Ham hasangapon anjaha hagoluhan na sadokah ni dokahni maningon marrogop hubani. Ma hanami Tuhan, tonggoni pondos hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen.